Lugupeetud asespiiker, head kolleegid! Tulen jah teie ette siis ühe maksualanduse eelnõuga. Eesti on Euroopa Liidu kõige kiirema hinnatõusuga riik. Võrdluseks tuleb muidugi välja tuua, et sel ajal, kui meie olime valitsuses, oli Eesti Euroopa Liidu kõige kiirema hinnalangusega riik, kõige suurema hinnalangusega riik. Ja kindlasti sõltub valitsuse poliitikast, nii maksupoliitikast kui ka kõikidest muudest regulatiivsetest otsustest olulisel määral see, kas hinnad tõusevad või langevad. Kuna Eesti inimesed on Euroopas oma kulutustelt ühe suurima osaga sundkulutuste peale kulutajad, ehk siis teisi sõnu meie inimeste sissetulekutest läheb väga suur osa asjade peale, noh, millest ei ole pääsu. Toidu peale, riiete peale, kodusooja peale, transporti peale. Ja see sundkulutuste osakaal meie inimeste sissetulekutest on Euroopa üks suurimaid. Siis loomulikult mõjutavad nende kulude tõusud inimeste toimetulekud, inimeste ostujõudu, majanduskeskkonna tervikuna ja on lausa arusaamatu. Kuidas saab ükski valitsus, mis võtab tõsiselt talle pandud mandaati oma riigi inimeste heaolu eest seista, lihtsalt tegevusetult pealt vaatab ja mitte midagi ette ei võta, et inimeste elujärge ja ostujõudu ja toimetulekut kuidagigi toetada. Me oleme siin valitsusele appi tulnud. Mul on väga hea meel, et see eelnõu on siin menetluses või ütleme siis esimesel lugemisel samal ajal, kui meil on ka esimesel lugemisel riigi lisaeelarve, me oleme samad parandus või need samad ettepanekud teinud ka lisaeelarvesse. Me võime neid koos menetleda, me võime neid eraldi menetleda, aga sisu on sama. Ja räägiks siis lühidalt, mis siis selle asja mõte sisu on. Selle eelnõuga muudetakse ja ma siis kripsutan alla tegelikult alandatakse alkoholi, tubaka, kütuse ja elektri aktsiisi. Samuti vähendatakse käibemaksu. Selle jaoks on neid nii aktsiisiseadust kui käibemaksuseadust vaja muuta ja selle tulemuseks oleks elanikele ja ettevõtetele eelkõige energiahindade järsust kasvust tekkinud hinnasoki leevendamine. Energia jaehinnad ja jaehinna alla surumine omakorda aitab kaasa elanike toimetuleku ja ostujõu säilimisele, mis lisaks sellele hoiab meie ettevõtte ning lisaks sellele hoiab meie ettevõtete konkurentsivõimet, aga mis on samuti väga oluline, vähendab tööpuuduse kasvu. Energiakandjate aktsiisimäärade ja sellega koos toimuva käibemaksumäära langetamise eesmärk on vähendada tarbijatele ja ettevõtetele energiahindade tõusust tingitud ostujõu langust ja ettevõtete konkurentsivõime vähenemist. Samuti on maksualanduse eesmärk stabiliseerida tööturgu. Suure hinnatõusu tagajärjel on ennustatav. Toodete ja teenuste järsk hinnatõus, tegelikult on see meil juba käes, me oleme selle eelnõu esitanud suhteliselt juba mitu kuud tagasi. Ja see, et kui hinnad tõusevad, kui tavaliselt ükskõik millised hinnad tõusevad, vähendab tarbimist. Ettevõtetele tähendab korraga toimuv sisendhindade hüppeline kasv ja samal ajal vähenev müügikäive survet leida kokkuhoidu tööjõu arvelt. Teisi sõnu, ettevõtetel tekib surve asuda töötajaid koondama. Maksualandused toetavad seega ettevõtteid ja aitavad säilitada töökohti, stabiliseerida niimoodi meie tööturgu. Eelnõu koosneb kokku kolmest paragrafist, see ei ole väga keeruline eelnõu. Meie esimeses paragrafis sätestatakse kütuse aktsiisimäärade muudatused, teises paragrafis sätestatakse käibemaksumäärade muudatused ja laiendatakse ka käibemaksu soodusmäära kütustele. Kolmas paragraf on siis jõustumise kuupäeva paragraf. Eelnõu paragrafis 1, punktides 1-12 vähendatakse kokku bensiini, diisli, kaasi ja kütteõlide aktsiisimäärasid ja kõikide nende puhul on väga lihtne printsiip. Aktsiisimäärad langetatakse Euroopa Liidu määrusega paika pandud miinimummääradeni. Ja eelnõu paragrafis 2, punktides 1 ja 2 sätestatakse siis käibemaksu uueks soodusmääraks
senise 9% asemel 5%. Ja lisatakse soodusmäära käibemaksuga maksustavate kaupade nimekirja aktsiisimääraga maksustatavad kütused. Siin on väga olulised paar sellist nüanssi. Esiteks, teeme me ära selle lubaduse, mis Ansipil on siiani tegemata, kui 2009. aastal tõsteti käibemaksu ajutiselt. Kõigepealt 5% käibemaksu 9 peale ja 18% käibemaksu 20 peale ja siis kui ajad lähevad paremaks, siis oli lubadus see uuesti alla tuua. No siia maani ei ole ajad paremaks läinud. Aga teine väga tore nüants on siis see, et meile on valitsus toonud ju käibemaksu seaduse muutmise, kus vähendatakse käibemaksu määra 9%-lt 5%-le ajakirjanduse puhul. Nüüd see ajakirjandus on ka meie paragrahvis kaetud, aga ta ei saa eri kohtlemist, vaid kõik teised, kes on selle soodusmäära all, saavad ka siis 9% asemel 5%. Muu hulgas tähendab see siis ka seda, et Eesti riik ei loo endale uut maksukoridori, kus meil on 20% käibemaks, 9% käibemaks ja 5% käibemaks, vaid meil jääb ikkagi ka kaks maksukoridori, üks on 20% ja teine on 5%. Mõjudest siis veel natukene aktsiisimäärade vähendamine mõjub ettevõtete tegevusele positiivselt, sest annab võimaluse aktsiisi langetamise arvelt vähendada kütuste hindasid. Eesti ettevõtjate konkurentsivõime võrreldes peamiste kaubanduspartneritega paraneb samuti. Ja paraneb ka Eesti inimeste toimetulek ning suhteline ostujõud. Mõju selle nende maksumuudatuste või maksualanduste mõju on kahtlemata ulatuslik. Eesti eelnõu rakendamisel muutub Eestis nii mootorikütuse samuti kodusoe hind soodsamaks ja väheneb oluliselt inimeste sundkulutuste hulk ja samuti leevendab see oluliselt ettevõtete kulusid. Eriti märkimisväärne on see mõju tootmisettevõtetele. Ja me ise arvutame, et kui me need käibemaksu ja aktsiisimäärad alandame, siis võib selle tulemusel inflatsioon väheneda vähemalt 2-3%. Noh, sellest 19%, kus me praegu oleme, tundub see võib-olla vähe, aga kui me selle eelnõu mõjuanalüüsi tegime, siis ei olnud meil veel ka praeguseid inflatsiooni siis statistikat käes, nii et tegelik mõju on ilmselt oluliselt suurem. Ja selle mõju siis tarbijagruppide lõikes on samuti väga ulatuslik, sisuliselt ta mõjutab kõiki inimesi, kõiki tarbijagruppe ja samuti ettevõtlust ja tootmist. Lisaks ma tahaks välja tuua, et mõju on ka regionaalne, et sellel on positiivne regionaalne mõju, kuna hõredalt asustatud piirkondades on kulud transpordile suuremad ja samuti on meil oluline osa toiduainetööstusest ja toiduainetootmisest hõredalt asutatud maapiirkondades, ehk siis kui me tahame, et ka toiduaine hindade siis ülespoole survet ümber pöörata või alla suruda seda, siis selle kaudu me saame seda samuti saavutada. Ja loomulikult toovad kriitikud välja võimaluse, et need maksualandused ei jõua tegelikku lõpphinda. Siin ma siiski tahaksin juhtida tähelepanu, et täpselt sama juttu leelotati meile, kui me alandasime alkoholiaktsiisi ja diisliaktsiisi. Mõlemal puhul jõudsid maksualandused lõpphinda, mõlemal puhul saavutati siis täpselt see eesmärk, mis oli. Kadus ära piirikaubandus, tegelikult suurenes maksulaekumine, elavnesid nende konkreetsete sektorite kodumaine tootmine ja selle kaudu maksulaekumised. Nii et siin on väga oluline loomulikult silmas pidada, et riik utsitaks siis kõiki neid, keda see maksulangetus puudutab, ikkagi selle maksualanduse ka hindadesse sisse viima. Nüüd veidikene siis riigieelarve mõjust. Kütuse aktsiisilangetuse tulemusena kindlasti väheneb aktsiisitulus, on selge. Käibemaksu soodusmäära alandamine ja soodusmäära laiendamine samuti vähendab riigieelarvelisi laekumisi. Samas me näeme selgelt ja seda me oleme näinud juba ka statistika järgi ja riigieelarve selle aasta esimeste kvartalite laekumiste järgi, on üleüldise hinnatõusu tulemusel suurenenud oluliselt käibemaksu laekumine. Samuti on riigitulusid oluliselt suurendanud hüppeliselt kasvanud CO2 kvoodimüügitulu. Eelnõu algataja hindab, et aktsiisitulu väheneb
käesoleval aastal, kui me rakendame ta, siis no me enam ei jõua teda rakendada aprillist, nagu meie algne plaan oli, aga tõenäoliselt me suudame ta rakendada siis kas 30. juunist või vähemalt poolest aastast, vedame 1. juunist või 1. juulist. Et sellisel juhul on see mõju käesoleva aasta riigieelarvele siis aktsiisiridade pealt hinnanguliselt 80 miljonit eurot vähem laekumist ja järgmisel aastal suurusjärgus 130 miljonit eurot. Ja käibemaksu alandamine ja soodusmäära laiendamine vähendab 2020. aastal tulu hinnanguliselt 70 miljonit eurot ja 2023. aastal 120 miljonit eurot. Samas ületab muu käibemaksu laekumine juba jooksval aastal riigieelarvega prognoositud laekumisi rohkem kui 200 miljoni euroga. Seda trendi me võime selgelt näha praeguste laekumiste järgi. Tõsi küll, kui majandus nüüd meil siin lähikuudel täielikult ära kukub või kokku kukub, siis ei pruugi nii suur summa tulla, aga praeguste trendide järgi on see selge, et see käibemaksu laekumine on kindlasti mitu sada miljonit suurem, kui ta eelarve vastuvõtmisel ennustati. Aga veelgi selgemalt on näha, et CO2 müügist laekuv tulu riigieelarvesse ületab no umbes suurusjärgus 300 miljonit eurot. Nii et ka seda riigieelarves ei ole planeeritud seda ülelaekumist. Seega ületavad, prognoositavad ülelaekumised eelarvesse mitmekordselt planeeritavad tuludega võrreldes meie maksulangetusega kaasnevat alalaekumist. Ja selle tõttu käesoleva eelnõuga ellu viidavad maksualandused eelarve defitsiiti ei tekita. Ja selle tõttu ei ole vaja muuta ka riigieelarvet. Aga loomulikult, kui on tahtmist, siis me saame menetletavas riigieelarves ka mingeid kohandamisi teha. Ma pean muidugi lõpetuseks ütlema siia veel seda, et ega prognoosijate elu ei ole viimastel aastatel kerge olnud, korona ja nüüd on erinevad muud mõjud siin, sõjamõjud, aga meie prognoosijad, olgu nad olnud keskpangas või rahandusministeeriumis, on ikka väga julgelt mööda pannud nende numbritega, sadades miljonites mööda pannud. Nii et ma arvan, et need numbrid, mis ma siin praegu välja käisin, ei ole üldse niimoodi vähem tõsiselt võetavamad, kui on mõnede institutsioonide prognoosid pigem rohkem tõsiselt võetavamad.